meie järgmine esineja on siis Eesti parim pikamaajooksja ja nakatus siis börsipisikuga aastate eest ja investeerimisse ta suhtub siis hästi sarnaselt nagu ka maratonijooksja. Mõtleb kõik väga põhjalikult läbi ja siis langetab otsuseid. Ja ta tuleb rääkima meile siis teemal, kuidas aitab sport töös ja investeerimises edu saavutada. Ja ma tahaksin väga-väga suure ja sooja aplausiga tervitada lavale Roman Fosti. Tere! Tere! No nii, ainult 20 minutit annud aega, et selle ajaga me jõuaks joosta 7 kilometrit, ehk 16% ainult maratonist. Aga tegelikult selle aja jooksul tuleb päris palju mõteid. Ja millised mõted tuvad taasid? Alati tulevad negatiivsed mõtted. See on loomulik osa. Aga mis ma siis teen? Siis ma mõtlen, et need on kui pilved, mis saadavad mind. Ja lõpuks tuleb välja päike ja tulevad positiivsed mõtted. Aga ma olen siis lühidalt öeldes jooksusõltlane. Täitsin oma unisse 3 aastat tagasi, kui olin 33-aastane. Selleks pidin tegema 15 aastat hovisporti. Suviti müüma ajalehti ja ka muid töid tehes, järgmised 15 aastat treeninguid ja seda kontoritöö kõrvalt ja väga palju ebaõnnestuma. Et ma räägin teile pärast oma ebaõnnestumisest loost, aga ennem ma ise arvan, et ma saavutasin rahvusvahelist taseme sel hetkel, kui mul tekis elus tasakaal töö, spordi, pere, hariduse vahel. Kuna te olete päris palju siin istunud ja ma nägin, et paljud teist ei läinud ka vaebusid telgist välja, siis teeksime ühe harjutuse, tõuseksime korraks püsti 15 sekundiks ja vaataksime, kuidas on lood teil tasakaaluga. Nii et tõstame üles vahet pole millise jala ja paneme ühe sõrme nina peale ja võite isegi panna silmad 10 sekundiks kinni. Nii, aeg hakkas nüüd. Vaadeka, kuidas on teie tasakaal. Pere, töö, spordi, meelelahutuse, hariduse vahel. No, väga tublid. Võite nüüd istuda. Ise enesest tundus ju täitsa lihtne harjutus, aga ma vaatsin, et telk isegi hakkas kõikuma. Et kui te nüüd nädalavahetusel pühapäeval koju jõuate, siis mõelge läbi oma tasakaal. Et sportlaste puhul ma ei saaks rääkida nädala tasakaalust, aga kuupõhiselt küll. Mis ma teile soovitaksin? Nädalas on 168 tundi, eks? No tööd teeme keskelt läbi 40 tundi, magame 50 tundi, perega oleme koos 40 tundi, palju on 130? No. Sporti võiks teha 5 tundi nädalas. Nii, siis hobid, sport, mitte hobid, sport, vaid hobi ja meelelahutus, et see ole 10 tundi, hariduse peale ka 10 tundi, no see jääb võibolla natuke isegi üle. Et paljud inimesed ütlevad, et ma ei leia aega. Jah, aega on väga raske leida, aga proovige leida aega, tegevuste jaoks. Jätke välja need mõtetud tegevused ja tehke need, mis toovad teile kasu, millest te leiate endas ka tasakaalu. Et sportlased teate arenevad puhates, mitte trenni tehes. Et väga palju ma olen näinud trenni maailma meistreid, kes teevad hullumoodi trenni, kui tegelikult tõelised tšempionid on need, kes oskavad hästi ka puhata. Nii et unustage ära, et tööd rapsides tuleb rikkus maija. Ma järgmisena räägiksingi siis oma ühest ebaõnnestunud treeneri valikust, mis mõjutas minu sportluskarjääri väga palju. Need olid 2 inimest, kes ei uskunud minusse ja
olen kuulnud ka, et investor Toomasel oli samasugune lugu, kui ta 2002 aasta alustas, et keegi uskunud temasse, et no, oli väga palju arvustusi, kommentaare, seda tehti maha, kuid minu meelest investor Toomas on seni väga hästi investeerinud ja teinud silmad paljudele ette. Siin puhul kiidaks seda ja võib-olla teeks isegi ühe väikse aplausi talle. Minu juba ebaõnnestunud lugu, ütleme, algas 2002. aastal, kui ma jõudsin juuniorid MM-ile ja Maikale. Jõudsin poolfinaali. Mul oli 32. aeg 35. jooksjast, kuid olin lõpuks 16 hulgas. Ja kahe selle jooksu vahel ütles massöör, et sellise lihasega ei ole võimalik kiirelt joosta. Et mul oli noori inimesena, et tõesti nii või. Ja no, muidugi paar kuud hiljem võtsin käsile ja käisin üle päeva massaažis, et saada oma lihased pehmeks, kuid see oli tegelikult mõtetu tegevus. Sest järgmised massöörid ütlesid, et see on normaalne olek. Selline ongi minu lihas, see on toonuses ja see on tegelikult minu tugevus. Järgmisena muidugi oli see, et ma saavutasin edu sellel võistlusel. Palju inimesi oli, kes tahtsid mind enda juurde saada treenima. Nii et 2003. aastal üks lugupeetud Eesti jooksja rääkiski mul augu pähe noorele jooksjale, et tule tema juurde treenima. Nii et ma siis kolisingi Tallinnast Tartusse. Treenisin 2 aastat tema juures. Ja siis ühe maikuul võistlusel, teatavasti staadionhooaeg algab maikuus, ütles ta peale 400 meetri jooksu mulle, kui ma olin 2 sekundit aeglasemini jooksnud kui 2 aastat varem enne teda. Et sellise tehnikaga ei olegi võimalik kiirelt joosta. See oli mul nagu löök allapoole vööd ja ma lihtsalt kangestusin. Ütlesin, et oot. Kus sa nagu varem olid? Me olime terve aasta teinud trenni. Siis sa ei olnud mitte midagi, kus tehnika vastu on. Ja sealt tuli sägemist. Ja mis ma tegin siis? Esimene samm jalaga lihtsalt treenerile. Järgmisena muidugi ma vahetsin keskkonda, kolisin kohe Tallinnasse, otsisin endale ka tööotsa, olin SEB-s investeerimisnõustaja. See peale muidugi 2008. aastal kõik aktsiaturud olid punased, mäletateeks. Mul oli võimalus põgeneda Hispaaniasse ja Madriidi ja läksin sinna õppima. Olin vahetus üliõpilane, väga hea kogemus oli. See oli selle pärast, et ma vaatsin endale uut treenerit, ka treeninggruppi. Teadupärast treeninggruppis treenimine ja tugevamatagi treenimine teetid palju tugevamaks. Ja muidugi mul oli vaja leida ka endale treener, kes panegi mulle paika uuesti selle tehnika, mis 2 aastat koos Tartu lugupeetud endise jooksjaga siis luhta läks. Ja haksin selle ka töötama. Neljandaks võib-olla oli see, et ma vaatasin endale positiivsed inimesi ja ka inimesi, nagu ka siin plakatil, kes mõtlesid minuga sarnaselt ja soovisid mind kaasa aidata nende eesmärkide juures. Viiendaks ma sain muidugi aru, et edu saavutada ma pidin investeerima palju kilomeetritesse. Maja ilma fundamentita kukub väga kiirelt pikali. Nii et selleks tuli laduda tugev fundament, et teha tugevaid treeninguid ja saavutada edu. Kuidas see käib sportlaste puhul taas ta niimoodi, et olümpiatsükkel 4 aastat. 4 aastaga vaadatakse ära, mis on siis need põhilised tegevused, et edu saavutada. Ja iga aasta siis vaadatakse see süsteem uuesti üle. Kuidas mina olen teinud,
Aga nii, et iga aasta panen paika 3-2-1 süsteemiga kolm minu tugevust, mida me pean kindlasti säilitama. Kaks arengut vajavad asja, mida ma peaks siis järgi tooma ja ühe asja, mis ma tahan millest ma tahan loobuda. Et näiteks kolm asja oli see, et mul on hea kiirus. Teiseks ma suudan õigel ajal õiges kohas olla õiges vormis, et ennast ka vaimselt realiseerida. Ja kolmandaks energiajaotus, et sa lähed võistlema, siis sa tead, millisest tempoga sa alustad, sa jõuaks ikkagi lõpuni. Et ma pole ühtegi maratoniga pool maratoni muideks katkestanud. Et ma arvan, et see on päris hea näitaja. Viiendaks läbi oma mentori ma sain teada, et on võimalik väga lihtsalt teada saada oma käitumislik muster läbi diski meetodi. Ja kui ma sain teada oma käitumisliku mustri, siis ma sain jagada seda oma treeneriga ja treeneriga koostöö on olnud meil palju sujuvam. Et praegu mul treener hollandlane. Ja tema treeningplaan, mis ta saadab, on väga põhjalik ja ta suudab mulle ära selgitada, miks ma pean midagi tegema. Kuna ma olen väga analüütiline, siis mul on vaja mitte lihtsalt numbreid näha, vaid ka teksti, miks me mingi treeningud teeme ja kuhu me tahame jõuda. Muidugi minu väga suur miinus on see, et ma ei ole kannatlik, kuid kuna ma tean, et see on minu miinus, nüüd siis proovin sellest õppida. Sellepärast on ka olnud palju treenereid, sest kui ma ei näe tulemust, siis ma lähen kohe järgmise juurde. Selleks, et ikkagi mingi treening perioodi ilusti ära lõpetada, et edu saavutada, tegelikult peab mingi tsükli ilusti läbi tegema. Et sellepärast ma muidugi tänan kõiki treenereid, kes mul on olnud, sest iga kõhe käest ma olen midagi õppinud. Aga mis selle loo moraal on, et inimesed, kes minust ei uskunud, et ärge kuulake inimesi, kes on pessimistlikud või kes ütlevad, et ei suuda seda teha, sest seda siin nad võtavad ära teie unelmad, teie soovid. Mõelge alati sõna jõule, mida te loete või kuulete, sest need mõjutavad teie tegevusi. Minu arvast kestvusport, jooksmine, kas matkamine või jalgrattasport on väga hea koht, kus negatiivsest energiast lahti saada. Mõelda küsimustele, mille te olete saanud vastust. Või siis leida uusi mõtteid, investeerimismõtteid. Nii et harrastage kestvussporti, olge positiivsed ja muidugi enne kõike olge kurt, kui keegi ütleb teile, et ei suuda oma unelmaid täita. Ja tänase, ütleme selline pealkiri, oli minu jaoks vähekese võibolla kohati segane, kuid kuidas siis tippsports võib edu saavutada ka investeerimis. On nii, et tuleb teha järjepidevalt tööd, õiged tegevusi tehes, ümbritseda ennast sarnaselt mõtlevate inimestega, taluda rutiini ja teades, et kes ei riski, see šampust ei joo. Kas ma jõudsin 7 kilomeetrit ära joosta? Et ma jätsin ka aega küsimuste jaoks.
No nii. Et võib-olla ma tean, mul jäi siin ütlemata, et maratoni rekord on mul 2.17, et see on joostud kahel Euroopa meistrivõistlusel 2014 ja 2018. Parimaks tulemuseks ma loen maailmameistrivõistluste 20. Kohta, millega ma saavutsin siis kuldklassi staatuse 3 aastaks. Ja muidugi kasutasin seda staatust vägagi ära, reisisin mööda maailma. Teenisin raha, et seda edasi investeerida. Ja maratoni tempo on siis 3-15 kilomeeter ja treening tempo on selline 4 minutit kilomeeter. Et võib-olla tatsiks küsiks kõel, et kas siin on veel jooksu harrastajaid, kes vähemalt kas või aastas korra jooksad 10 kilomeetrit, et tõske käsi. No peaaegu pooled. No nii, aga kuidas oleks, kui võtaks mõned küsimused, et tõstke üles käed, kellel on mõned küsimused, jah, võtame sealt. Aitäh. Kahjuks ei saanud kätt tõsta selle jooksukoha pealt, aga ma küsiks seda, et kuidas siis oleks hea või õige puhata, kuidas õppida puhkama ka? Töötasite, et siis tulevad ka head tulemused, aga kui inimene ei oska puhata, kuidas ta peaks nagu seda õppima? Esiteks võiks leida selle partneriga, kellega võib-olla koos suhe puhata. Et... see ei pea olema muidugi see partner, mis paljud siin praegu mõtlesid. Eks? See võib ka olla jooksupartner, see võib olla kinopartner, see võib olla siis Hollywoodi tantsupartner. Et ma arvan, et nagu ma rääksin, see tasakaalu leidmine, et leidge endkale kas või siis mõni selline klubi, investeerimisklubi, kus te saate vahepeal kokku käite saunas, mille te varsti siin selle investeerimisrahaga välja teenite. Muideks, kus te selle sauna panete pärast, ma tahtsin küsida. Saunad olemas, pärast lähme saunata raha. Aha, selge. Hästi, hästi. Ma loodan, et sai küsimusele vastuse. Jah, eks siis ma hakkan seda õiget puhkamispartnerit otsima. No nii, võtame veel ühe küsimuse. Siin on alamist. Aitäh, Roman, väga kaasaarav etteasteli. Küsimus, väga paljud sportlased või endised sportlased on ettevõtjad, ka investorid ja pigem edukad selles. Milline on see oskus või omandus, mis on kõige olulisem, mis just sportlastele ise loomulik on? No, ma arvan ise, et sportlased ei ole nii kergekäeliselt allaandjad. Et nad, kui alustavad mingit ettevõtmist, siis nad ikkagi üritavad lõpuni minna. No, sellepärast on ka väga palju sportlasi võib-olla ka pankrotiga lõpetanud. Esimene asi läheb ikka aja taha, teate küll. Et kindlasti see, et võitluslikus ja tuleb tauda rutiini. See on kindlasti kestus sportlaste puhul. Aga teeme hästi suure aplausi Romanile. Ja Roman ka. Aitäh. Ja ka sina sattusid Äripäeva esikaanale. Aitäh sulle. Aitäh. Palun. Ja annan sulle ka teada ja ka eelnevatele esinejatele, et te kindlasti realiseeriks siis oma raamatukupongi siin samas Äripäeva raamatuklubis. Aitäh sulle, Roman. Suuret tänud. Teeme suure aplausi uuesti Romanile.